Księga Joba, rozdział 21, część pierwsza. Na to odpowiedział Job i rzekł: słuchajcie uważnie mego słowa i niech mi to zastąpi waszą pociechę. Pozwólcie mi mówić, a gdy skończę mowę, możecie szydzić. Job nie spodziewał się już od przyjaciół, że go zrozumieją. Chciał tylko, żeby go wysłuchali. Zapewniał, że podniesie go to na duchu, jeżeli będą go słuchać, nie przerywając. Warto pamiętać o tej prośbie Joba, prowadząc jakąś trudną rozmowę. Czy moja skarga dotyczy ludzi? Dlaczego nie miałbym się zniecierpliwić? Spójrzcie na mnie i zdumiejcie się. Połóżcie rękę na swoje usta. Przyjaciele twierdzili, że Job mówi we wzburzeniu, że jest zdenerwowany. On to potwierdza i chce, żeby zobaczyli, że jest w takim stanie, że ma prawo być zdenerwowany i jest zdenerwowany na Boga, a nie na nich. Tak, gdy o tym myślę, jestem przerażony i dreszcz przenika moje ciało. Dlaczego bezbożni zachowują życie, starzeją się, a nawet nabierają siły? Stwierdził, że nie jest tak, jak powiadał Sofar. Kara na bezbożnego wcale nie koniecznie spada szybko. Zdarza się, że ludzie źli, bezbożni żyją szczęśliwie i do późnej starości zachowują dobre zdrowie. Joba wcale nie cieszy, że ma rację w sporze. Myśli o tym z przerażeniem. Ich potomstwo jest trwałe wokoło nich i na ich oczach rozwijają się ich latorośle. Ich domy są bezpieczne, wolne od strachu i nie smaga ich rózga Boża. Ich byk pokrywa ze skutkiem, ich krowa łatwo się cieli i nie roni. Wypuszczają jak trzody owiec swoich chłopców, a ich dziadki hasają. Śpiewają głośno przy wtórze bębenków i cytry i weselą się przy dźwięku fletu. Sofar mówił, że potomstwo bezbożnych ginie, albo w ogóle ci bezbożni nie mają potomków. Job widział, że jest inaczej, że często jest tak, że źli ludzie mają potomków, którym się dobrze powodzi, którzy rosną zdrowo. Ci ludzie są bezpieczni, nie spotyka ich nic, co można by było uznać za karę Boga. Powodzi im się we wszystkim, co robią, ich dzieci są wesołe, a także oni sami żyją wesoło i cieszą się. W dobrobycie spędzają swoje dni i w pokoju schodzą do krainy umarłych, a przecie mówią do Boga: odstąp od nas, nie chcemy znać Twoich dróg. Kimże jest Wszechmocny, żebyśmy Mu mieli służyć? I cóż nam z tego, że będziemy się modlić do Niego? Sofar opowiadał Jobowi, jak to bezbożny straci wszystko, co zgromadził i żyje w strachu. Job powiedział, że nie zauważa czegoś takiego. Bardzo często jest tak, że źli ludzie do samej śmierci opływają we wszystko i umierają spokojni, chociaż w oczywisty sposób buntują się przeciwko Bogu. Czy ich powodzenie nie jest w ich ręku? Zamysł bezbożnych daleki jest od niego. To lepiej byłoby przetłumaczyć, czy nie mają powodzenia, chociaż ich zamysł jest daleki od niego, czyli od Boga. Job odwołuje się do tego, co zaobserwował i co jego przyjaciele też muszą widzieć, choć nie chcą tego przyznać. Czy często gaśnie lampa bezbożnych i spada na nich zagłada? A jak często wyznacza on im cierpienia w swoim gniewie? Sofar mówił o tych cierpieniach, które spadają na bezbożnego, o tym, że przeznaczony dla niego jest mrok, ale Job powiada, że nie zdarza się to zbyt często. Czy są jak słoma na wietrze i jak plewa, którą wiatr porywa? Wiatr łatwo porywa słomę, bo jest lekka. Porywa też plewy i pozostawia ziarno, czyli to, co jest wartościowe. Ale Job nie widzi, żeby źli ludzie tak łatwo byli usuwani ze świata, jak to opowiadają mu jego przyjaciele.
szczycę się mądrością, Panie, nie szczycę się z dostatku swych sił. Nie jestem dumny z tego, co posiadam, tylko Tobą, Panie, szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami. Jakże wzniosły jest Twój tron, cała ziemia drży. Jakże wzniosły jest Twój tron, Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami. Jakże wzniosły jest Twój tron, cała ziemia drży. Jakże wzniosły jest Twój tron, Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Nie szczycę się mądrością, Panie, nie szczycę się z dostatku swych sił. Nie jestem dumny z tego, co posiadam, tylko Tobą, Panie, szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami. Jakże wzniosły jest Twój tron, cała ziemia drży. Jakże wzniosły jest Twój tron, Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże...